Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Salom, selamat hari Minggu, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Psalmen 105 ayat 1 sahat tu ayat 6, hujahahon ma holan ayat 1 i. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i, pabotohon hamu ma di tongatonga ni angka bangso angka pambahenanna i. I do sahatna. Dongan sahaporseaon, mansai menarik do sada panindangion ni parpsalmen na mandok pabotohon pambahenan ni Jahowa di ngolunta. Boha do hita pabotohon, menyaksikan, menyatakan bahwa dengan memperkenalkan, dengan memberitakan, menyaksikan perbuatan Allah dalam hidup kita. Tontu marragam do caranta, marragam do tajalo angka huaso, angka pambahenan ni Debata. Alai songon halak na porsea, songon parpsalmen i, diajarhon tu hita tontu sahali nangkaningan i pabotohon, paboahon pambahenan ni Debata. Molo paboahon pambahenan ni Debata, marragam caranta. Bahkan na di portibi on, bahkan na tahilala nangkin gunung, pidong, sandok angka na tinompa ni Debata, na parsidohot do paboahon pambahenan ni Debata. Alai lobi sian i ma di angka na porsea i. Diigil salah satu puji-pujian, pamujionta tu Jahowa, mambaritahon huhut pabotohon pambahenan ni hasangapon ni goarna i. Sada na naeng parjolo sihatindangkononta, aha do na sai tapabotohon di portibi on? Naeng diigil do pabotohononta ma i ma angka hagogoonna. Pabotohononta ma angka huasona, pabotohononta ma angka hinauli, angka na denggan. Ndang holan angka juk ni roha, ndang holan hansit ni roha. Alai sipata sai godang do, sai somal do jolma holan paboaboahon angka hal na negatif, na negatif, angka na roa, na roa. Alai anggo halak na porsea, sai holan angka na uli do pabotohonon i, angka na denggan. I do salah satu membuktikan bahwa kita melihat kedatangan Tuhan dalam hidup kita adalah selalu menceritakan, selalu paboahon angka huaso dohot pambahenan ni Debata. Marhite i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, diajak do hita memperkenalkan perbuatan Allah dalam setiap kehidupan kita, baik dalam pekerjaan, pendidikan, rumah tangga, bahkan sampai usia tua kita. Tentu sekali membuat sebuah catatan bagi kita, catatan menjadikan dasar kita untuk melangkah. Tapaboa ma angka na uli, angka na denggan i, i ma nangkin dalanta mamuji dohot pabotohon hinabalga ni Debata. Selamat menyaksikan karya dohot pambahenan Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata di sude denggan ni basam. Amen.